Ifan Morgan Jones, a fi ydy awdur gyfrol Brodorion. Dwi ddim wedi derbyn copio'r gyfrol eto pan ydych chi'n ffilmio hwn, agos pam dwi'n ffilmio hwn yn dod allan wsos nesaf, ond dwi'n falch gobeithio erbyn i chi fod yn gwylio yr rhaglen yma yn y babell len bydd Brodorion wedi cael ei chyhoeddi, a mae gen i lun o'r clawr fan hyn, felly gobeithio a gallwch chi edrych allan am yr clawr yna yn eich siopa lyfrau ac AR-LEIN hefyd, a prynu'r gyfrol yna sydd wedi gyhoeddi gan yr Lolfa. Felly, be dwi eisiau i wneud heddiw yn y digwyddiad yma'n babell len ydy trafod un o'r themau penodol yn y nofel, a yr thema yna ydy mytholeg. Mae'r falle, os ydych chi wedi darllen rhai o nofela eraill, byddwch chi'n ymwybodol o'r ffaith bod fi'n hoff iawn o'r thema yma yn barod. Dwi wedi cyhoeddi nofel o'r enw Ifan Morgan, nath ennill gwobr goffa Daniel Owen yn Eisteddfod Caerdydd 2008, a mi oedd na lawer o themau yn ymwneud gyda mytholeg yn y gyfrol honno hefyd. Mi nes i gyhoeddi'n 2010 nofel o'r enw, 2017, nofel o'r enw Dadeni, oedd hefyd yn ymwneud efo themau amgylch y Mabinogion ac yn y blaen. Ond mae'r nofel yma chydig bach o wahanol, agos mi nath Lolfa roed cais i fi am y tro cyntaf, achos nofela eraill o'n i wedi sgwennu heblaw un, sef yr argraff cyntaf nôl yn 2010. Mi oedden nhw gyd yn ynghlwm a gweithio ffantasi mewn ffordd a'r nofel dwythaf, Babel, nes i ysgrifennu ynghlwm gyda themau steampunk ac erstalwm, fel o'n i'n ei alw fo. Ac mi nath Lolfa roed her i fi tro yma i drio sgwennu rhywbeth o ddim yn ffantasiol i naws. Felly mae'r nofel yma wedi osod yn gyfan gwbl yn yr byd go iawn, ond dwi'n siŵr fel sa chi'n gallu dyfalu rhywun sydd wedi darllen rhai o fy nofelau i. Mae yna bethau rhyfedd iawn yn gallu digwydd yn fy nofelau hyd yn oed pan maen nhw wedi gosod yn yr byd go iawn. Felly, mi oedd hwnna'n dipyn o her i ddechrau, sef trafod rai o'r themau dwi'n hoff o'n nhw fel themau ynglyn â'r mytholeg ac yr amgylchedd, y cenedlaetholdeb ac yn y blaen, ond gwneud hynny heb fynd i fyd ffantasi fel o'n i wedi yn Ifan Morgan a Dadeni a Babel. A felly ro'n i ryw feddwl, wel, sut dwi'n mynd i fynd o'i chwmpas i wrth wneud hyn, agos o'n i eisiau sgwennu nofel ychydig bach yn wahanol tro yma. Mi oedd Babel wedi bod yn nofel oedd yn ffrwyth lot o waith ymchwil mewn i'r 14th ganrif ar 15, oedd y nofel eitha trwchus, oedd y tua 135,000 o eiriau, a mi yna lot o werthfawrogiad i'r nofel yna, oedd wedi ennill gwobr Llyfr y Flwyddyn, a ni'n falch iawn o'r gwerthfawrogiad yna, ond o'n i'n meddwl, reit, dwi eisiau sgrifennu rhywbeth sydd dipyn bach o wahanol, rhywbeth falle chydig bach yn fwy hwyliog, rhywbeth mwy anturus, rhywbeth byrrach, llyfr, falle sa pobl yn gallu mynd â fo ar ei gwyliau nhw a mwynhau yr llyfr yna, a falle ddim poeni gymaint o hynna am ddod o draws rhyw themau ofnadwy o drwm, gallu darllen nofel hwyliog y fydda'n yn symud yn ei blaen yn eitha cyflym. A mi nes i fel wedyn, wel, sut dwi'n mynd i fedru trafod rai o'r themau yma, mae gen i ddiddordeb yn nhw fel mytholeg ac yn y blaen, tra hefyd yn ysgrifennu nofel eitha hwyliog a efo'r y bydda'r tudlenau'n troi yn eitha cyflym wrth i bobl ddarllen y nofel. A be nes i oedd troi at waith ymchwil wedi cael ei wneud gan dyn o'r enw Joseph Campbell, oedd yn edrych i mewn i bwnc o be mi o'n i alw neu be oedd o'n i alw, agos mae wedi marw erbyn hyn, yn monomyth. A'r y syniad ydy monomyth ydy bod gan bob un diwylliant yng Nghymru a tu hwnt a draws y byd, bob un diwylliant, rhyw fath o fytholeg yn gyffredin, a bod nhw'n deud yr un straeon, ond yn ei deud nhw mewn ffyrdd ychydig bach yn wahanol. Felly, oedd o'n edrych ar themau yn Japan a China, a'r Brodorion America, De America, Australia, yr Celtiaid hefyd, a mae cymiodd yn deud, mae gen yr holl fytholegau yma rhywbeth yn gyffredin, mae yna rhyw batrwm yn gyffredin ynddyn nhw. A mi nath edrych be ydy'r patrwm yna, be mae hynny'n ei ddeud wrthyn ni am yr math o straeon yda ni yn ei ddeud. A pam da chi'n gosod nod i chi o ysgrifennu nofel hwyliog darllenadwy,
dwi'n meddwl mae'n syniad da edrych ar straeon eraill a beth sydd wedi gweithio mewn straeon eraill a pa fath o straeon mae pobl yn mwynhau darllen. So pam oedd yr Joseph Campbell mae'n deud bod na rhyw fath o stori craidd allan yna sy'n cael ei hailadrodd dro ar ôl tro a be di elfenna'r stori craidd yna. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd gen i ddiddordeb mawr yna fo ar ddechrau'r broses. Felly roedd o'n deud bod yna straeon a bod gan y straeon yma straeon fel stori penodol ynddyn nhw, bod nhw'n gyd yn wahanol, ond bod yna rhyw ystyr symbolaidd y digwyddiadau ynddyn nhw oedd yn gyffredin i'r holl mytholegau gwahanol yma, oedd yr holl ddiwylliannau gwahanol yma wedi i dweud. A mi o'n dweud, beth sy'n gyffredin yn yr chwedloniaeth yma, a nath o dweud mewn gwirionedd o'r chwedloniaeth yn newid dipyn bach, agos yn yr chwedla cynharaf, mi oedd na prif thema yn y chwedla yma, sef mewn ffordd sancteiddrwydd popeth yn y byd oedd un o'r themau yma bod bod pob dim yn werthfawr, bod yr amgylchedd o'n cwmpas ni'n werthfawr a bod rhaid ni gyd fyw gyda'r amgylchedd o'n cwmpas ni. A hefyd ail-enedigaeth hefyd oedd yn bwnc ofnadwy o pwysig yn yr mytholegau cynnar yma. A mae o'n dadla bod hyn yn deillio'r ffaith, pam oedd pobl yn sgrifennu'r mytholegau cynnar yma, mi oedd yn deillio'r ffaith bod rhaid iddyn nhw fyw, bod rhaid nhw gyd fyw gyda'r amgylchedd o'i cwmpas nhw, ac mi oedd y byd o'i cwmpas nhw'n gallu lladd nhw hefyd, felly oedd rhaid yn barchu y byd o'i cwmpas nhw. A hefyd oedd syniad o ail-enedigaeth yn bwysig a bod y byd yn cylchdroi a bod pethau ddim wirioneddol yn newid oherwydd bod yr un pethau'n digwydd dro ar ôl tro o ddydd i ddydd. A oedd Joseph Campbell dweud, oedd y themau yma hyd yn oed i'w cael yn y Beibl, syniad o ail-enedigaeth, Iesu Grist ar y groes ac yn y blaen, bod yr syniadau yma'n rai oedd yn gyffredin i bob diwylliant a hyd yn oed i'n crefyddau ni hefyd. A yr syniad yma, enghraifft, gyda'r gwin cymyn ar bara, bod Iesu Grist yn y gwin cymyn ar bara, a bod pob dim yn sanctaidd, bod Duw i lawr yma yn y byd gyda ni. Ond mae'n dadla wedyn bod yna rhywbeth wedi digwydd mewn chwedloniaeth wrth i'r byd newid a fynd yn fwy dinesig bod chwedloniaeth wedi newid rhywfaint a bod yna rhywbeth mae'n galw'n Olympization wedi digwydd. A be ydi hyn ydy, os ydych chi'n meddwl am yr Rhufeiniaid yn rhoi diwia fyny ar mynydd Olympus, yn hytrach na fod y byd i gyd yn sanctaidd, a'r amgylchedd yn sanctaidd, y byd natur yn sanctaidd, gath yr elfen diwiol yna i roed yn rhywle arall i fyny mewn rhyw fath o nefoedd ar wahân i ni. A mi oedd o'n dadla bod hyn yn ymwneud efo'r ffaith bod yr ddynoliaeth wedi dechrau gweld natur fel rhywbeth i'w exploitio a'i ddefnyddio yn hytrach na rhywbeth i gyd fyw gyda fo. A mi roedd y themau yma, nath o taro tant gyda fi mewn gwirionedd, agos un pwnc dwi'n meddwl sy'n ofnadwy gyfoes yn yr byd heddiw ydy yr amgylchedd, a sut da ni'n cyd fyw gyda'r amgylchedd. A felly dwi'n meddwl bod y ffaith bod gan mytholegau yn y gorffennol berthynas gwahanol gyda natur yn ei straeon nhw i beth gan mytholegau heddiw lle da ni bron a bod yn gweld natur fel rhywbeth i'w exploitio a'i ddefnyddio yn themau pwysig iawn ac yn berthnasol iawn i'r byd da ni ynddo fo hefyd. A mi oedd Joseph Campbell yn dadla na rhan o'r anhapusrwydd sydd yn y byd heddiw ydy'r ffaith bod pobl yn diffinio hapusrwydd yn ôl i ba radda ydyn ni yn creu stwff, yn creu pethau'n hunan, yn creu dinasoedd, yn creu yn bersonol, yn cynhyrchiol yn y gwaith enghraifft, ac i ba radda ydyn ni'n consumio pethau hefyd, pa faint o arian ydyn ni'n gwario ac yn y blaen. Ydyn ni'n tueddu i ddiffinio ein llwyddiant yn y byd fel pobl, a'n gwerth yn y byd fel pobl yn seiliedig ar y pethau anghywir. Lle Joseph Campbell yn deud bod gwir hapusrwydd mewn gwirionedd yn dod o gwerthfawrogi yr byd fel mae o'n cwmpas ni, a hefyd o'r tu mewn a gweld ein hunan yn werthfawr yn seiliedig ar just ein gwerth naturiol i ein hunan yn hytrach na meddwl, reit, mae rhaid fi fod yn filiynnydd, mae rhaid fi greu Amazon, mae rhaid fi fod yn biliynnydd, mae rhaid fi fynd i'r gofod, mae ras mae'r gofod rwan rhwng Elon Musk a hein i gyd. Maen nhw'n diffinio llwyddiant yn pwy sy'n gallu cyrraedd y blaned Mawrth gyntaf. A mae Joseph Campbell yn dweud, mae'n gwerth ni'n gynhenid ynddyn ni'n hunan ar y blaned yma. A mi oedd o'n dadla bod angen mynd yn ôl at y mytholegau cynnar yma oedd yn gweld yr ddynoliaeth yn rhan o'r byd ac yn rhan o natur mewn ffordd mwy naturiol. Ac o'n i'n meddwl, gosh, mae hein yn themau pwysig a perthnasol i'r byd da ni'n budoli yn efo heddiw. Felly, yn yr nofel Brodorion yma,
mae'r Cymru'n cyrraedd yr ynys, a fel da chi'n gallu dychmygu, mwyn gwneud y stori'n ddiddorol, mae pethau'n mynd o chwith, maen nhw'n gofod aros ar yr ynys, a maen nhw yn gorfod addasu i hunan i'r ynys. A hefyd, fel mae'r clawr, yr teitl y nofel yn awgrymu, mae yna Brodorion hefyd y maen nhw'n gorfod ymgodymu â nhw ac yn gorfod penderfynu beth fydd eu perthynas nhw gyda'r Brodorion yma sydd eisoes ar yr ynys. A mi roedd hyn yn rhoi cyfle i fi wedyn drafod rai o'r themau yma ynglyn â mytholeg oherwydd rhan o'r gwrthdaro yn y nofel. Mae'n wrthdaro rhwng cymeriadau, ond mae'n hefyd wrthdaro rhwng ffyrdd o feddwl, rhwng y ffordd newydd, bron o bod gwladychol yma o feddwl lle mae angen rheoli natur a mae angen cyrraedd yr ynys a mae angen rhoi trefn ar y natur sydd ar yr ynys a safbwynt y Brodorion ar yr ynys sydd yn perthyn i'r hen fytholeg, sef bod angen cydfyw gyda'r natur sydd yna'n barod. A da chi'n gweld gobeithio yn yr taith mae rai o'r cymeriadau yn mynd arnyn nhw yn y nofel, bod yna rai cymeriadau sy'n glynu at yr hen ffordd o feddwl, sef yr agwedd fwy gwladychol yma tuag at yr ynys. Mae rhaid ni reoli pethau, mae rhaid ni reoli'r Brodorion, mae rhaid ni hyn a'r llall, ti'n gwybod, ni sydd angen reoli'r darn yma'r byd, a hefyd mae yna'r rai cymeriadau yn y nofel sydd yn perthyn i'r ffordd newydd o feddwl, falle yr ffordd sydd falle isio cydfyw gyda'r ynys a cydfyw gyda'r amgylchedd. A mae yna gymeriadau sydd yn dechrau off mewn un safbwynt a mynd i'r safbwynt arall mewn ffordd. Felly roedd un peth o'n i wir eisiau canolbwyntio arno fe efo'r nofel yma oedd yr cymeriadau eu hunan, a gewch chi benderfyniad, dwi wedi bod yn llwyddiannus yn hynny o beth, ond o'n i'n teimlo gyda nofela cynt, o'n i wedi canolbwyntio falle'n benna ar plot a themau, ac un peth o'n i eisiau datblygu fel sgil, fel awdur, oedd dweud straeon cymeriadau, datblygiad cymeriadau yn well. A mae Joseph Campbell pan mae'n trafod o'r themau yma o'r monomyth, mae yn dadla, nid yn unig bod yna symbolau o fewn yr chwedlau yma sydd yn gyffredin, ond hefyd bod yna daith yn digwydd o fewn yr chwedlau yma sydd yn gyffredin i bob diwylliant hefyd. A mi oedd o'n dadlan yr taith sylfaenol yna ydy yr taith o blentyndod i fod yn aidolyn a wedyn ar diwedd bywyd i dderbyn natur cylchol bywyd, a mae rhaid i bob dim farw mwyn i bethau eraill gallu dod yn fyw ac ail enedigaeth ac yn y blaen. A mi o'n dadla bod da chi'n gallu gweld yr un themau yma, nid yn unig mewn hen fytholeg, ond mewn straeon newydd hefyd. Da chi'n gweld nhw mewn ffilmiau fel Star Wars, da chi'n gweld nhw mewn ffilmiau Disney ac yn y blaen. Mae'r un themau yma'n cael ei hailadrodd dros y thro. Mewn unrhyw ddarn mewn unrhyw stori sydd wedi bod yn llwyddiannus, maen nhw'n dweud yr un stori sylfaenol yma. Felly mi o'n i'n meddwl wrth i fi ddatblygu'r cymeriadau yma, reit, mae'r cymeriadau yma angen mynd ar ryw fath o siwrna, a falle bod be mae'r Joseph Campbell yn alw'r hero's journey sy'n deillio'r monomyth yma yn gallu fod yn ryw fath o batrwm wedyn i ddatblygiad yr cymeriadau yma. Ac mae o'n dweud bod mae'r taith yr arwr yma mae o wedi datblygu mae yna sawl cam iddo fo. Ar y dechrau bob tro, mae'r cymeriad mewn rhyw fath o fyd cyfarwydd, byd lle mae'r cymeriad yna rhyw fath o blentyn mewn gwirionedd, mae dan reolaeth pobl eraill, maen nhw'n edrych ar ei ôl o, a wedyn mae yna rhywbeth yn digwydd a mae rhaid i'r cymeriad yna adael yr gymuned yma maen nhw wedi bod yn efo. Os ydych chi'n edrych ar rhywbeth fel Star Wars, enghraifft, mae Luke Skywalker mae'n dechrau yn ei bentren Tatooine, a'n syniad mae'n rhywbeth ofnadwy'n digwydd a mae'n gofod gadael a mae'n gofod mynd i frwydro yn erbyn yr Empire a Death Star ac yn y blaen. Os chi'n edrych ar ffilmiau Disney rhywbeth fel Moana, wrth gwrs, mae ar yr ynys, wedyn mae'n gofod gadael yr ynys a mae'n gofod mynd i chwilio am yr galon, yr natur neu beth bynnag mae'n mynd ar ei ôl. Felly mae bron bob un, oedd o'n dadlau bron bob un ffilm, bob un stori da chi'n edrych arno gyda'r themau sylfaenol yma ynddyn nhw'n barod. A mewn ffordd nes i drio darllen ei waith o a trwytho yr datblygiad yr cymeriadau yn fy nofel fy hun yn y symboliaeth a'r daith yma. Mi roedd o yn siarad amdano nhw, agos mae yna rai elfennau oedd yn deud oedd yn bron bob stori enghraifft ar drothwy i symud allan o blentyndod i byd yr oedolyn. Mae'r cymeriad yn wynebu rhyw fath o her, maen nhw'n gofod croesi rhyw fath o drothwy penodol mwyn gorchfygu'r her yna. Mwyn cael yr hyn, maen nhw isio yn y stori, maen nhw fel arfer yn gofod brwydro rhyw fath o fos neu bwystfil ar y diwedd mwyn cael yr hyn maen nhw isio. Os da chi'n edrych ar rhywbeth fel The Hobbit, Tolkien, mae'r bwystfil yna'n eitha amlwg, rhywbeth fel Smaug yr Ddraig neu rhywbeth fel la.
ond hyd yn oed mewn realaeth hefyd, mewn lot o ffilmiau a straeon, mae yna rhyw fath o rhywbeth sydd angen i drechu ar y diwedd. Ac nid yn unig hynny, ond mae'r cymeriad dim ond yn gallu trechu yr drwg mawr yna pam maen nhw wedi datblygu fel cymeriad. A maen nhw'n aml iawn yn cwffio rhyw fath o drwg yn flaenorol yn y stori a ddim yn llwyddo i guro'r drwg yna, a maen nhw'n gofod brwydro fe eto wedyn ar ddiwedd y stori mwyn llwyddo yn hynny o beth. Felly, mi o'n i'n trio trwytho'r stori yn yr rai o'r elfennau yma, a falle wrth i chi ddarllen yr nofel, byddwch chi'n dod ar draws rai o'r elfennau yma'n nofel hefyd, ac yn meddwl, ti'n gwybod, mae rai o'r elfennau yma'n gyfarwydd o bethau eraill dwi wedi gweld hefyd. Felly reit, dwi'n mynd i ddarllen darn o nofel Brodorion rwan. Dwi'n ymddiheuro, dwi'n mynd i ddarllen o ar y SGRÍN ac os dwi ddim wedi derbyn copi o'r nofel ar hyn y bryd, ond fel o'n i'n deud erbyn i chi weld hwn, fe fydd copi yn eich siop lyfrau chi ac ar-lein i'w brynu hefyd. Felly mae'r darn yma bron o bod reit ar ddechrau'r nofel. Maen nhw wedi cyrraedd yr ynys. Mae yna 5 cymeriad yn y nofel, sef y tad Morris sydd yn mynd yn nhw'r ynys yma. Mae'n deud i chwilio am drysor sydd wedi adael yna gan un o'i hen dadcio. A mae gynno fo blant sef Myfyr a Teleri, a maen nhw wedi dod â'i ceriadon sef Aled ac Efa hefyd. Felly, yn yr olygfa yma dwi'n mynd i ddarllen, maen nhw wedi cyrraedd yr ynys, maen nhw wedi ymgartrefu dipyn bach, maen nhw'n ista lawr o gwmpas yr tân, a mae'r tad yn mynd i esbonio i gynllun o beth maen nhw'n mynd i wneud y diwrnod nesaf. Felly, mae yna chydig bach o ddeiolog yma sy'n esbonio chydig bach mwy ynglyn â plot y nofel. Felly, mae'r golygfa yma wedi i adrodd o safbwynt Teleri, sef chwaer Myfyr a merch i thad, sef Morris. Lle da ni'n mynd fori, gofynodd Myfyr. Ti'n gwybod pam bod ni yma, meddai dad. Y trysor, meddwn ni, ag ochennaid, ac edrychodd arna una braidd yn flin hefyd. Ddidys i na dod yma i orwedd y gwmpas y lle oeddwn ni'n do, atebodd. Da ni wedi dod yma mwyn i ffindio fo o'r diwedd. Roedd yn had wedi bod yn mwydro am y trysor yma ers misoedd, ac roeddwn ni wedi gadael iddo fo wirioni gan ei fod yn addo gwyliau ar ynys boeth am ddim i ni. Dwi o ddifri, meddai. Gosododd par o spectols ar ei drwyn a thynnu rhywbeth o'i boced. Ylwch, gen i fap. Agorodd hwnnw a'i ddal o'i flaen yng nghrindod goleuni'r tân. Map sydd wedi bod yn ein teulu ni ers cenedlaethau. Edrychodd arna i a Myfyr dros ei spectol. Roedd dad wedi bod yn bwydro ymlaen ac ymlaen am y map yma ers misoedd hefyd. Eich hen daid greodd hwn, y môr-leidr Edward Davies. Edrychais i a Myfyr ar ein gilydd a meimio'r hen, ond oedd dad ddim yn cymryd sylw. Llefynhaodd y dan papur gyda'i law a'i droi i'w ddangos i ni, gan ei ddal braidd yn beryglus o agos at y fflamau. Fflachiodd am linell gyfarwydd yr ynys mewn inc du ar y dudalen. Wedi guddio yn y Beibl teuluol, map o'r union fan yr oedd o wedi claddu i drysor. Sut da chi'n gwybod bod neb arall o'r teulu wedi bod yn wylo am y trysor yma'r blaen? Gofynodd Efa, gan lyncu reis oedd yn ei cheg o hyd. Doedden nhw'n gwybod lle i edrych nag oedden. Wel, sut da chi'n gwybod ta? Gofynodd Myfyr. Dwi wedi deitha ti, am fod gen i rhywbeth doedd gen neb yn yr teulu o'r blaen, medda dad. Google Maps. Mi edrychas i drwy bob ynys yn yr rhan yma'r byd, nes dod ar draws ynys, oedd yn edrych yn union yr un peth ar ynys ar y map yma. Roedd sai pur. Google Maps, bychodd Efa. Edrychodd ar Myfyr a'i thalcen yn rhych. Dechreuais i boeni faint oedd Myfyr wedi esbonio iddi am obsesiwn dad cyn dod yma. Ddim eisiau dychryn hi i ffwrdd, mae'n siŵr. Ceiwch eich penna a sbiwch, meddai dad. Tynnodd ddarn arall o bapur o'i boced, darn A4 gwyn gyda map mewn lliw wedi argraffu arno. Mae pob dim yn union yr un lle. Cododd yr hen fap ar argraffiad newydd o'i flaen. Siap yr ynys, lleoled y traeth, lleoled y mynyddoedd, siap y greir esgwrol, y gors, y goedwig, y cildraeth, union yr un fath, heb ei cyffwrdd ers 200 a hanner flynyddoedd,
sy'n golygu bod y trysor yn union yr un lle a heb ei gyffwrdd chwaith. Maen nhw bach wahanol tydyn, meddai myfyr gan estyn bus at map. OK, Mr fucking PhD, meddai yn had gan dynnu'r darn papur yn hellach ei afal. Gafodd y map yma i greu 2 ganrif a hanner yn ôl yn do. Oedd gan efo ddim fucking dron i dynnu lluniau'r awyr, ond yr un ynys ydi o, meddai'n bendant. Ac mae wedi sgwennu yn y gornel fan hyn. Mynydd y diwia. Yma mae'r trysor. Bysyddodd y dudalen ac yna pwyntiad dros benna'r coed. Yr union fynydd welai sy'n glir pan gyrhaeddon ni yma, mor amlwg a'r trwyn ar dy wyneb di. Felly dyna ddarn o'r nofel i chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Do'n ni'n cofio faint o regi oedd yn darn yna'r nofel pan nes i ddechrau i darllen ni. Ond gobeithio bod chi wedi mwynhau yr darn yna'r nofel a byddwch chi'n prynu yr nofel ac yn ei darllen hi a'i mwynhau hi. Dwi wedi trio ysgrifennu'r nofel berffaith i fynd ar y wyliau gyda chi, neu os ydych chi'n stuck adra oherwydd yr amgylchiadau ofnadwy da ni yno fo, o leia bydd yr nofel yn gyfle i chi ddianc i fyd arall y dianc i pen arall y byd a darllen nofel hwyliog. Felly diolch yn fawr.